Si un miembro del cuerpo sufre, todos los demás sufren también. Y si un miembro recibe atención especial, todos los demás comparten su alegría. And if one part suffers, all parts suffer together with it. If one part is honored, all rejoice together with it. Amen. La independencia es un mito. Independence is a myth. Esto suena como herejía, especialmente en un país como este que ha consagrado la independencia como el bien supremo. That sounds like heresy, especially in a country like this, which has enshrined independence as the ultimate good, cuyo documento fundacional es literalmente una declaración de independencia, whose founding document is literally a declaration of independence. Y sin embargo, por mucho que intentemos negarlo, and yet no matter how much we try to deny it, no importa cuánto tratemos de vivir como si pudiéramos existir plena y completamente por nuestra cuenta, esto es un mito, esto es mentira. No matter how much we try to live as if we can exist fully and completely on our own, that is a myth. It is a lie. La independencia es un mito. Independence is a myth. Si el último año nos ha demostrado algo, es esto. If the last year has proven anything to us, it is this. La pandemia que estamos viviendo, quizás el primer evento verdaderamente global del mundo. The pandemic we are experiencing is perhaps the world's first truly global event. Desde las ciudades más grandes hasta las comunidades indígenas más remotas, todas las personas de este planeta se han visto afectadas por el COVID. From the largest cities to the most remote indigenous communities, every person on this planet has been affected by COVID. Incluso las islas diminutas que se han aislado del mundo para protegerse han sentido las consecuencias económicas. Even tiny islands that have cut themselves off from the world to protect themselves have felt the economic consequences. Por primera vez en la historia, tenemos algo que es imposible decir que es un problema de otra persona y no nuestro. For the first time in history, we have something that it is impossible to say is someone else's problem and not our own. Y, sin embargo, COVID no es el primer evento verdaderamente global del mundo, and yet COVID is not the world's first truly global event. No es más que el primer acontecimiento que ha revelado por completo el mito de la independencia. It is merely the first event that has revealed completely the myth of independence. Hace 58 años, Martin Luther King, en la cárcel en Birmingham, Alabama, escribió estas palabras. 58 years ago, Martin Luther King sat in a jail in Birmingham, Alabama, and wrote these words. Estamos atrapados en una red ineludible de mutualidad, atados en una sola prenda del destino. Todo lo que afecta a uno directamente afecta a todos indirectamente. We are caught in an inescapable network of mutuality, tied in a single garment of destiny. Whatever affects one directly affects all indirectly. La independencia es un mito. Independence is a myth. No podemos escapar nuestra profunda necesidad por los demás. We cannot escape our deep need of each other. Esta no es una realidad nueva. This is not a new reality. Hace casi 2000 años, San Pablo escribió la parte de la carta a los Corintios que leímos hoy, nearly 2,000 years ago. Paul wrote the portion of the letter to the Corinthians that we read today.
Pablo habló de que todos los seguidores de Jesús harán un cuerpo sin que ninguna parte fuera independiente de la otra. He talked about the followers of Jesus being a body with no part being independent from the other. Ahora sabemos que esto es cierto no solo de toda la familia humana, sino de toda la creación. We now know this is not only true of the whole human family, but of all creation. Estamos atrapados en una red ineludible de mutualidad, atados a una sola prenda del destino. We are caught in an inescapable network of mutuality, tied in a single garment of destiny. Y si una parte sufre, todos sufren junto con ella. Si se honra una parte, todos se regocijan junto con ella. And if one part suffers, all suffer together with it. If one part is honored, all rejoice together with it. Y sin embargo, durante miles de años, nosotros hemos vivido todo lo contrario. And yet for thousands of years, we have lived the opposite. Hemos abrazado el mito de la independencia. We have embraced the myth of independence. Hemos vivido como si pudiéramos ignorarnos unos a otros. We have lived as if we could ignore one another, usarnos unos a otros, use one another, desprendiéndonos de los sufrimientos de los demás y ignorando de la belleza de los demás, be detached from one another's sufferings and ignorant of one another's beauty. Y el impacto finalmente ha llegado a un punto de inflexión. And the impact has finally reached a tipping point. Lo que hemos llamado la economía en auge de Estados Unidos ha creado las condiciones para una pandemia global. What we have called America's booming economy has created the conditions for global pandemic. Hemos reducido algunas naciones a niveles de vida y saneamiento que hacen imposible incluso la salud antes de una pandemia. We have reduced some nations to standards of living and sanitation that make even pre-pandemic health impossible. Hemos mercantilizado la atención médica y así no hemos sido capaces de proveerla para todos. We have commodified medical care so that we are not capable of providing it to everyone. Incluso cuando tenemos una vacuna que puede detener la propagación de la pandemia, insistimos en anteponer los derechos de propiedad intelectual y las preocupaciones financieras a salvar millones de vidas. Even when we have a vaccine that can stop the pandemic spread, we insist on putting intellectual property rights and financial concerns over saving millions of lives. Ha llevado a la humanidad al borde de la extinción, ya que los sistemas ecológicos que nos niegan la independencia esfuerzan por sustentar la vida humana que lo hace. It has led humanity to the brink of extinction, as ecological systems that do not deny independence strain to support human life that does. Esta pandemia ha revelado la elección final de cualquier pueblo que esté atado a una sola prenda de destino. The pandemic has revealed the eventual choice of any people who are tied together in a single garment of destiny. Vivir juntos o morir solos. Live together or die alone. Este es nuestra elección. That is our choice. Durante mucho tiempo ha sido la elección de aquellos sin riqueza o poder, pero ahora es la elección a la que nos enfrentamos todos. It has long been the choice of those without wealth or power, but now it is the choice facing us all. Vivir juntos o morir solos. Live together or die alone. Y aquí están las buenas noticias. And here is the good news. Tenemos una opción. We have a choice.
Y no es solo una opción para evitar la muerte. It is not just a choice to avoid death. Es una elección para abrazar la vida. It is a choice to embrace life. Porque cuando reconocemos la verdad de San Pablo, la verdad del Dr. King, because when we recognize the truth of Paul, the truth of Dr. King, cuando reconocemos la verdad de que todos somos miembros de un mismo cuerpo, atrapados en una red ineludible de mutualidad, when we recognize the truth that we are all members of one body, caught in an inescapable network of mutuality, nos abrimos a recibir el gran regalo de los demás. We open ourselves up to receive the great gift of each other. Abrazar la realidad de que hay suficiente para todos. To embrace the reality that there is enough for all. Abrazar la realidad de que es por nuestra propia pobreza que negamos los derechos y la belleza y el poder de los demás. To embrace the reality that it is to our own poverty that we deny the rights and beauty and power of one another. Abrazar la realidad de que nuestra interdependencia, nuestra incapacidad para escapar unos de otros es uno de nuestros mayores regalos. To embrace the reality that our interdependence, our inability to escape each other, is one of our greatest gifts. Porque la independencia es un mito, pero la liberación no lo es. For independence is a myth, but liberation is not. La independencia es un mito, pero la libertad no lo es. Independence is a myth, but freedom is not. Por estas cosas, la liberación, la libertad, las encontramos juntas. For these things, liberation, freedom, we find them together. No solo nos necesitamos los unos a los otros. We not only need each other, estamos destinados el uno para el otro. We are meant for each other. Estamos destinados a ser partícipes de la creación y unos a otros en una danza cósmica infinita. We are meant to be partners with creation and each other in an infinite cosmic dance. Nuestro amor se fortalece mutuamente. Our love strengthening each other. Nuestra brillante se inspira mutuamente. Our brilliance inspiring each other. Nuestra alegría se llena mutuamente. Our joy filling each other. Puede empezar por nosotros. It can begin with us. Puede comenzar con nosotros como iglesia de todos los santos, recordando que no existimos para nosotros mismos, sino para los demás, para esta ciudad, para toda la creación. It can begin with us as All Saints Church, remembering that we do not exist for ourselves, but for one another, for this city, for this whole creation. Puede comenzar con nosotros verdaderamente abrazando nuestra misión de sanación y transformación, no solo para nosotros mismos, sino para nuestra comunidad y el mundo. It can begin with us truly embracing our mission of healing and transformation, not just for ourselves, but for our community and the world. Puede empezar por nosotros. It can begin with us. Puede comenzar contigo. It can begin with you. Puede empezar por mí. It can begin with me. Y medida que lo hagamos, aprenderemos para nuestra alegría. And as we do it, we will learn to our joy que mientras nunca seremos independientes, that while we will never be independent, un día seremos libres. One day we will be free. Amen.